pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tirad Bus Network. DZTP RADYO TIRAD. Tirad Bus, Tanawag. Ayan, okay. Naimbag nga oras tayo gagayam. Itang malam ti Martes. Yun, maodi apo nga aldaw ti Martes ti tawen 2025. Hanyo lipatan na po neta. Di maodi nga aldaw iti Huwebes, Martes. Iti agda mga tawen, manula ng apong oras ko na tayo tatanya. When 2 days is equivalent to how many hours lagi na apo. At data yung tom, iti sakop ti baro at tawen. Kadwag apo manipo iti technical gruha. Di radyo tirat pas ni Heper Welararang, iti bitbiyang ti DZTP Digital TV, ni partner Juanito Vicencio, kanto dumuti biyang. Tinta mo na po panagdadanggay, aging gana tayo apo ti alas 5. Yan na. Tatakat December 30. Rizal Day. Uy, apo yan. Ado apo ti nangadap. Apo ti daytang petsa. Rizal Day. Nang nangruna po ka natin agkasangay tatakat. Tinagandagat Rizal. Yun. Yan nagitimbot na. Basta birthday na itangal daw. Kablawang na kayo. Happy birthday. More birthday to come. Gapot yun ita. Isuti mo na po nga panglukat tayo. Sakbay apo kadagiti bambanag. Nga kadagiti pa-special. Wano diti napintas apo nga serbisyo publiko. Kagastabatan nagitay suwestyon. Dagiti panaka-analysis. Kadagiti bambanag nga issue. Ken panakapangpadayaw apo kadagiti napintas tarabin na. Mangkon dinarbot dagiti entry kilo apo iti aramid na. Ken of course dagiti damdamag manipod iti Region 1 iti probinsya nga Pangasinan, Ilocos Sur, La Union ken Ilocos Norte. Happy birthday kadagitay agkasangay tatakaslate ko na kon dayto garad ti pang-open tayo pada kadwada. Padakan nga siraraksa ako mablaw mangipadulakyan tanagtengan tiyal daw apanagayanan panagtaw anap nuan gasa balangat anaurnos dagiti sabsabong nga umay mikenta isa di taulong kastamet nga iyawat miken ka kuy naindayawan unay apalma tapnong iso timang pakita tiragragsak ni amin nga sangapada ragukin ragsak minga agnanayon tanag tenganen aldawa panagtaon sapay iti Diyos dahil layon na kuma kasalun at mo
ken tasimpet mo nagpaiduma nga apalay dagiti kasken ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long, my dear. May you live long, my dear. May you live long, may you live long, may you live long, my dear. Happy birthday to you. May you live long, my dear. Happy birthday, may you live long. Happy birthday to you. Yo nagate na sagutan na po kariti kasangay ti dati agumbaway. Yan happy birthday once again. Kariti agnagan apo ti Rizal. Yon gamin dati Rizal po niya, Rizal day tata. Isu apo ti panglagip mo ti kinabanwar day di naturod nga Dr. Jose Rizal nga may palpalagip latta karkiti pagiskwilaan mani po ti elementary level aging gana ti college level mamati kayo data at danto pa nga ta kunayo wen at data po iti first semester data po taddanto pa lang di jay dito ket agbaling nga isu ti inspirasyon tama kuna data nga isu ti pang lagipan apo dagiti Arabic king kanatured ni Dr. Jose Rizal nga isu ti inspirasyon apo ti kadwang nang nangruna kadagiti agad adal kastaktobo king kanyana oy kastaboten kadagiti mapanto iti mapan kadagiti Armada ti Pilipinas uno ti Philippine Army. Kaya't naman tag-survey iti Pilipinas ken dagiti padaduma iti panagigaed iti panagadal ket isulat ta apo ti inspirasyon. Tano malagip da data. Oy padasek asuroten o kasya di ba? Naduma-duma ti paka-inspiredan iti panagadal kayat mo tag-serbi iti lugaryo, kayat mo tag-serbi iti Pilipinas, ken katagipay government services, dagita apo iti pagbalinan na ti rots na, iti inspirasyon kini apo Jose Rizal. O di ba? At talaga kakasta suga po na apo nga anya pa dagiti bambanag no anya bet dagiti paka inspirado yo inspirasyon yo iti maysa nga banag nga kayat mo iti itatalo saan lang nga tabukod mabagbagi kayat mo pa nga italo ti mismo nga lokalidad tayo nang nangro na po iti ekonomiya tayo kasta di kadi ala gaputat tata December 2 days more to go na nakapoyak tati arithmetic numano nga oras lang na niya intong bigato 24 hours gatata no patingga into tinga therapy is equivalent to 24 hours 1 day po adeta then after which ag-start kanton nga ag-countdown di unag iti 24 oras yun di jayon iti tingan tom iti rabi iti nagbatan iti ti Miyerkules ken Huwebes apo kumusta ba dagiti panagsagana tayo kadagiti kasapulan tayo iti dayto nga selebrasyon na po panang pasungad ti baro tawon ken panang palubos apo iti daang atawon nga karaman na kuman apo na dyan na karaman na di madi nga adda ti pakapilawan ti ugali keta sumrek ka iti baro atawon kabarbaro nga ugali kabarbaro nga data kitagbaling nga idolo ti kadwan wow no may sa ka driver ket ti kinalaing mo agmaneho
kinadisiplina ng agmaneho, dahita ti maysa makukuna, iduluda ka iti panagmaneho. Iti pun nagbati iti bakrang iti mading, idulo ka dati managuyaw, awan at talaga sinuti agbilib kanyam. Di kadwam nga managuyaw, Pera de los Buenos. Yan, kumusta kayo amen? So na dyan apo dagiti kasla bagas-bagas na. Dagiti mabalin tayong ituwid. Taure no hantay apo nga ammo isuda. Basta no nangaganda na dyan, dumatig na, matat sirig na. Kita iso apo ti nagnan ti wagas, ken iso ti molde. Nga paka moldian dajay padag panagkamkamali na ore si aktin mo ti managkamali akmep datayo amin maagkamalingem depende data no mano nga anya klase dete ti pagbidbido tam nakukuno sa pasap apa biddo daytan nagana dajay kasla datay saanen nga nga normal nga panunot. 42 minutos, kalpasan dalas 3, sobyanan na kayo kalpasan pa, dagito yung palagid. Saktayo ita, kakailiak ti Ilya Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa, isu daytoy ti kagasatan ng aldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw pa nakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Iso Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Dahito yung arod, ti kangangayadan nga aldaw, gapu ti panakaypasngay ni Yesu Kristo, babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat, kablawan kayo nga rod, tunggal maysa, kaduak ti pamilya, manipod iti puso mi, naragsak a Paskwa, kinagasat atawen 2026 tayo amin. Banyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance diet. Pinggang Pinoy malami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it lang yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. 7 healthy habits mo na go. Move more, eat right, Be clean, live sustainably. get vaccinated, Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan sa healthy Pilipinas. May sa kapatgan na tradisyon kada tayo at Pilipino ti Paskwa. So daytoy ti kapatgan na selebrasyon tayo. Intayo makipaskwa, makimisa de Gallo, ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano, iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo, dagiti kalamidad, nang dalapos iti lugar tayo. Ken dagiti problema, iti sangalubungan. Ngem, ada tayo lagta, nakaisem, napnoan ayat. Agyam-yaman, karagiti bendisyon, nga ada alinakam tayo, tiday to'y katawen. Awanen, ti kasamitan, na panangrambak iti Paskwa. No di, kadwa iti pamilya, iti mangiparik na, iti ayat. Then, agyaman iti apo, iti basit kendakkel, abanag en buray na kada tayo. To'y kapsat, ama, kan gayemyo, Eric Singson,
kaduak iti kapisi ti pusok ani Grace, ken si bubukel a pamilya, yabrasami iti naragsak a Paskwa, ken nakaptiya kuma a baro atawen kadatayo amin. Tinanong mo akabsatyo ken Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, ket adtoy manen nga may kumabkablao kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasagbay ti baro atawen 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat ti umadda kada kayo, kasin ti ragragsaken ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungal maysa iti umay manen atawen 2026. Manen to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocosur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Siya ni Corazon Agosto, ngagna iti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocosur. Halos nga gapabol dito ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidan da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos. Nangabak pa yun ti sinela, sir. Ti abol ko, di kanawid ang tatay. Tiyas usaran da nga sinuli di ket kapas. Yung tatanawa mo tagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, gatang kami. Grabe ti apok dito mo, nababalasang. No bakasyon, sir, agabulda. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Ado mo ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya ti gayet ya order, sir, nalakadala nga arami dinan. Lagi ti apok, sir, narasasarok pa idang nag-designan. Sigurado ak, sir, nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang, sir, lingjak kay kaya kabaalan na supplyan, sir, ti susuki ti order ta agon online dati apok, sir, ka dapat order di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan na pa kayo, kuyogan pa ni Congresswoman. Naragsak a Paskwa ken nagasat a baro atawen. Ti Paskwa, maysa a naragsak ken naranyag a tiyempo. Amang ted ti rag-o, ayat ken panagmaymaysa. Katla silaw amang lawag tutunggal balay, amang ipaay ti talna ken namnama. Uray, at daman pa parikot wenno panubo ti biyag. Ti kinapudno ti silaw ti Paskwa, ket isu ti panakayanak ni Apo Jesucristo, aman nubot ti sangalubungan. Isu ti mangiturong kada tayo, hindi pa nagkaykaysa, kaya nagtultuloy a parabon. Agmay-maysa tayo, amang rambak ti bendisyon ni impaay na. Manipod, iti pamilya, iti Ilocos Cooperative, ipaay mi, apada-pada iti naimpusuan,
ken naptuan ayat aranyag ti Paskwa. Agyaman kami tagtutuloy a panagmaymaysa, ken di agsarday a suportayo. Amang pasingket itiranyag at progreso tayo. Naragsak a Paskwa, ken naragsak a baro atawen kada tayo mami. Wi ayat, ken panagyaman ni kataglanayon para kada kayo. Wi kumagkablaaw, Lawrence A. Sivero, General Manager. Tirad Pass, Tanawag. Okay, karon ang subsubli apo ti programa tayo Tirad Pass Tanawag. Ammo mi, ammo kan ammo tayo nga dagitay sagsagana tayo apo para iti celebration iti New Year. Ken iti panang palubos iti daang ngatawen 2025. Uy, anya ti kang runaan. Anya dagitay signages apo nga rami din tayo. Kang kansyon, oy, nakita dagitay games, parlor games, wera sugal, tabawal po yan. Ken dagitay mangmangeg apo kas pesten traditional nga panang parambak tayo iso apo dagitay paputok. Nga limited laang tamok nga usaran tayo may panggap kadagita nga firecrackers. Yun, when malagip niya may palagip apo nga idi December 1 nga ginggana di Kalman. Tayo ka nadaka mo may tagsapa di sa bali programa. Ta manipod taon nga 5 nga ginggana sa tisang apulkot 5. Dagiti individual nga na biktima apo iti paputok. Yun. 5 nga ginggana ti agpanga ti 15 ti taw-tawon ra. Ket ti kayat apo ti kapulisang keng kayat apo amin tayo nang nangruna kadagiti pamilya awang koma apo ti mapasamak may involved iti kakastoy apo nga panagkabiktima iti paputok na imbes nga ragsak nakao rugrogi pailaeng hampala nagtingan na jita oras alas 11 kat karamang kan iti deta. Anya nga nagsanaan nga panang silibrar mo. Anya gamin ti kapuna. O dayta iti kurang siguro ti panaganad. Ta simpre karamang kan iti dayta Karawan iti panaganad niya, awan ti panaganad isu nga nadalapos na ka iti insidente, wano accident nga makungkuna. Dagita apo, isu ti kitaan tayo itata. Daytaman apo ti maysa nga no nakasaga naman bilang dagita, tandamot apo dagita may tulok nga klase ti firecrackers. No ikot butatan, no nakalipas ka gimatang ka dagiti saan apo nga nadaam ti permit nga glako. Aya kay iuray mo to sto. Iuray mo to sto nga naituding nga oras sa panag-start iti palibang nga kunada. When tinumuti biyang naglablabasa mo ten dagitam ken at the same time marikrik na ken mangagan pailang mangagan tayo oray pa no data hindi ka stoy nga tawon ket marikol tay but apo dagiti napalpalabas o digaday. Adamanen dagiti paputok kuna tayo. Tamalagip po idi tasika. Anyet usaram apo nga klase dagiti paputok iso dagiti piligo tawagan dati piligo improvisement data. Tatta sa balon yung improvising mas delikado. Dati improvise di ka dati kung kuna dati papel nga adda iti piligo na uno dati pulburana. Babaan mo dati inarabid mo nga kapsula. At dati pilkom nga may nga lando ka may suot iti dayjay. Sa munto kargaan, iti dati numanon to ti bilang na dati piligo nga binukol-bukol na. Oy, safety to buteng nga ipang or munto moten iti natangkeng nga panagkat. Mga gamto dyan putok na. Kasta ini, ta oray to mo to biyang kasta ti pag umdasan datang ragsaka ni din. Nga
nga araramidin Torres siguro na kayo. Mas delikado pa dati kuno da nga kanyong kawayan nga ti pang pabitak buti na dyan, pang paunim na dyan, ket babaan iti kalburo. Iti under iti how many seconds nga pabaraan pa nga manipod iti panang babasam basit agburak na dyan. Kaya pubunot tubutan, intunukan sinjam mo iti batong na abutan. Babaan dati intri atigdog nga isilang mo kaya masingyan to. Oy, rumor explosion tubutan na dyan manabtuog tubutan kasjay tata adon apo dagiti bambanag nga maiparid nga delikado apo dagiti bombs nga makungkuna madamdama ta kitaan tayo to nya tinagnagan ta dagiti ya nga pakaibilangan dito dati hudas ko na dahil kaya may saka dagiti napanaganan ti bomb ti maudi na kitaan tayo to dagiti ngem kalaksidan na po dagiti araman dito ti kayat ti kapulisan na po ta mailisi kayo apo iti mailisi tayo kadati datayo amin nga antay ko maawang kumaapo iti datay karaman iti insidente tagamin ko na baba na po dito Cannon City Police Station iti panangidadaulo ni Chief of Police Lieutenant Colonel Rodel del Castillo ket baba na iti supervision na ya mangmang tadda apo ti patigmaan so adda dati naawa tayo babaang kini Police Master Sergeant Eloy Wagayen iti manipod ti PCR ti Police Community Relation dito Canton City Police Station adda apo dati iwaragawag tayo tadati ko pagsayatan amin tapno mailisi tayo nang nangruna kada tayo nga nalalaing apo iti agopirit agyusar iti cellphone through social media lagabing ko na niya holiday season cyber security tips dagito man na po dahito iti maysa nga kunana nga mabaling nga bakay palabugan pakatinlagan apo ngagbaling ka nga dati biktima lisyan tayo dataw fake or code scam kissing ngala di kissing at dati subagan nila po nya kunana dita at dati subagan na nga modus apo dati ti fake QR codes redirect victims to bogus payment or anya login pages that steal personal and banking information. Nanya dagiti mabalin tayo nga lisya na po na ito. Tandaan na niya. Don't scan QR codes from unknown sources. Saan ka kanong ag-scan kadagiti QR codes? Manipog kadagiti saan tayo apo nga amo iti pagtaodan ng wano sources na. Take note apo na dyan. Katimay kadwa, check the URL. After scanning, do not enter personal info. Saan mo apo nga natay i-check mo na URL after scanning. Check kampay, panikdagampay, noan niya data URL scanning, after scanning, kat saan mo nato nga don't enter personal info. Dati kahit asal suri, awan ti face to face personal ko na naman buno na tayo personal mo, bilungis mo kasi nga dati Then may katlo, verify the source before scanning. Verify mo na pintas masayat data sakbay nga mangiskang ka. Scanan na dyan nga dati kasla pang kitam iti realidad na. Dahil verify the source before scanning. Amuyo mo tanay nalalaing kayo nga dayong tinumutibiyang ti panagusaran iti dahil cellphone para iti social media. Then next, avoid QR codes and emails or messages from strangers. Dagiti estranghero. Anya dagiti estranghero. Anyo nga tutupanan na po gapulang di entresyo. Avoid QR codes kuna na kiyan dagiti emails. Inton na na dati nakita ka, nagusar ka dagiti emails nga sa mga pamilyar kanya mo. No kaya mo doktalan jay anya kita amangan no dati kit pakapalabugan. Avoid QR codes and emails or messages from strangers dagatay apo haantay apo nga mamo. Then may katlo iti maudi agusar iti QR scanner nga
that provides link. Ta ma-provides mo apo na link. Babaan ito niya. Iti QR scanner that provides that previous the link. Makitam nga permi dayay. Then may kadwa ti ba audit, don't make payments through verified QR codes. Saan ka kano nga agaramid mga ramid ti nga agbayan iti panagbayad babaan iti saan nga na-verify nga QR codes. Kanya ragi codes nga dagijay nga sambil siguro para sa ito ya. Then i-report ti suspicious when mapagsuspesyaam nga QR codes kadag iti business with no authority. Dagay apo. Dagiti authorities i-report mo dagiti mapagduduan nga QR codes kadagiti businesses ken iti authorities data apo. Then nakita tayo tupay dagiti daduma nga nagito yung klase nat at matigas tagat na at tapay lang isarunutan niya ngayon madamdaman to na i-review tayo pa sakbay apo nga ipatangatang tayo kalpasan dagito yung nga pagamo. Kakailyak dito'y galimuyod. Abersayan kayo iti daytoy nga Paskwa. Agyamanat iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itunda iti panagrangay tayo amin. Ikarkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marik na tayo ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Paskwa kinagasat at tawen 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkabsatyo, Mayor Jesse Balingsat. Guyod, galimuyod. Let's wander Tarlac and Bataan. In Capas, you'll find a 54-hectare memorial park, which used to be the site of a prison camp that incarcerated thousands. Today, it stands to honor the fallen. This marks the start of the 97-kilometer march that went on for 7 days. After the war, reparations were made, and this bell tower stands to symbolize the reconciliation between the two countries. At Mount Samat, you'll find the Shrine of Valor, the scene of the final stronghold, honoring the gallantry of Filipino and American soldiers. Walk the pages of history in historical Bataan and Tarlac, or go find another adventure. Una-unay, mangkablawa kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko ited kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman ak unay kada kayo to'y puso ken ritna. Makimaymaysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman ak unay, Diyos agnina kada kayo amin. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast the implementation datoy panakabangon ti community airport ti Candon City.
una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. To all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman ak kada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. Naragsak nga Paskwa kada kayo amyan, iti daytoy nga Paskwa, sapay kumat mapno iti puso tayo, iti ayat talnaken namnama. Agkaykaysa tayo, kas maysa nga pamilya, ken agyaman tayo ken ni Apo, dagiti adu nga bendisyon na kada tayo. Merry Christmas and a Happy New Year!
Tirad Pass, Tanawa. Ayan, nasa kapulugat may sa minuto sa po, kalpasan tinakasikawil nga pagurasan no alas 4 iti malang. Tadali ka na yung akong kunaga. O, kadagiti duman nakasikawil dan, agsipod dan, na iwakas dan, di trabaho dan. Idinto, kadagiti duma pala, mangrugi da pala, nay apay kasajay, gapot at dati, nay i-priority pala, ngam da plano nga ramid da. Kasta no maminsan awan lagi at dati panagbali no oray po kunam ning karim idi na minsan idin nadano ng tostoros na at dati changes na nga di mo amono anya ti makagapo uy when tata ituloy tayo man apo dajay topiko tayo may panggap apo dati holiday season cyber security tips apo kadayto ti nga ipayanunsyo ay ti kapulisan na po ng runa po dito Camden City Police Station iti panangidadaolo apo ni Police Lieutenant Colonel Rodel del Castillo. Merry Christmas kada kayo sir kastabat dito police personnel. Amin apo. Tada kayo ti mangigam mangipapay apo ti security para ti na mas peaceful nga environment. Kabayatan at daman iti okasyong nga maramid awam man ti programa basta adda kayo dita ti presensyayo kada iti lugar wow kat dagiti met adda ti annong nga mangipay met ti kooperasyon da ti augmentation da ayan dita dahito sumaruno apo dahito kat may panggaplat ti holiday season cyber security tips kita antay man apo nga naimbag data oy dati ko na fake delivery or course no courier ti notification scam nakaw na fake delivery or courier notifications scam dayta apo dagiti kitaan tayo o no anya dagiti pambanag dumdeng kala kayo i-check up tayo amin adda kada kayo apo nya more on behind kadagiti nakunak no adda pay apo tam amoyo nga mas epektibo apo tapno ma-determine daji agpaypayso kunan nati ka kunan ditoy kunan anya kita tayaw don't click links and unexpected delivery text or email emails kunan na nya sa among click apo dagiti links it can iti saang ma-expectar wano manamnamang delivery text or wano emails at dagamin na ganyan, oy iyagkon o kasjay umayen na after 3 days ka danton something like that apo dagatay pamuspusam tapno at dati maliwliwan nga mabaling nga mabiktima oy may kadwa check the tracking number on the career's official website mabalin mo lang tapo nga i-check na dyan kanti may katlo ignore messages asking for payment or personal info napadasak apo neta ngam inignorantek kunan sa amo na failure mo ti mangawat dajay umay mangi-deliver iti reta nga items isuga po na nga bayadam daytoy dajay ginastos na kumanga umay mo iyag responsable ka ta awang kabet 3 times nga tinawagan na kan so send mo kano pa jay call number nya cellphone number mo contact number mo ngim amoy tinarabi ko so di ko na kon nagturong ang apo ti kwerpo ti pulisya dito siya tatakam dong ket in-advise anda ay awan data scammer data kunan na kasam da ay nag-order ka tapos nung nag-order ka ba diti kasta ti order kini ka datay pagputod apo ti landok pagputod ti landok ti in-order ko katag hindi kasta ba 3 days kunan naman 3 days after ito na ito yung nag-order mo 3 days lang nan awate mo na dyan nga masapol nga itad mo data cellphone number kaya na dyan payments mo to isaganam tada iti kuwang na ay awang libre ko na ngam iti kuwang na ururaya ka ni awang moit uy at dawit din tinawag ko nga na dyan kunanam responsable ka nga mangbayad agsipod ta na failure to accept the delivery kuna ta deliver kuna na mo time
Ti bayada kanu 350 sa kasano nga bayadam dato kung nakasto tarabidam ta bayadam. Dahito ti Gmail ko, nya kanan ti Gcash ko. Dito yung mulat nga isen. Sakbay apo nga ramideg. Hanak nagdardarosodos. Napanak bispo iti kuerpo iti pulisya ket napag-asatan na po na ilisi ak uray no basit nga ba tano naarami dedan karaman akton posible nga adante na kaskastada nga datay ko na kung awan apulos ti kurang iti panangan analisar da ti kakastoy nga banag so radya po ti arami nito niya. The next verify sender email or phone number. Verify yung pay apo na dyan, the sender email or phone number. Then next, don't download attachments from unknown couriers. Yan, nawatan nyo mo siguro yan. Then, may sapay, contact the courier directly if unsure. Contact the courier directly if unsure. Then finally, lastly, delete suspicious messages immediately. Dajay, i-delete mo nga sige na unukit dem, i-block mo dahil account nahan. Kasi i-block mo dahil ti aramidem kasi dyan ti inarami ko apo. So, dati ko na ako na wanti kasla dyan panaganad niya, panaganad tatno sa angka apo nga sika iti karaman iti dajay. So, anya pa, dagiti ko dito, dapat iti may kadwa na dyan, nga bag-account. Dajay fake delivery or courier notification scam. Then, lastly, dato'y fake online shopping promos. Anya lang iti promo da. Di online promos ko na shopping promos. Kitan tayo man, nagiti mabalintay po nga pang-iskanan. Verify the website. Verify apo the website. May kadwa stick to non-dealers. Inspect the promo source. Protect your payment and check for red flags on the site. Beware of fake social media pages. Don't save card details on unknown cities. Nagajay. Iti nasken apo nga akwa. Kaya dotay ko na akong no dapat dagiti dadumang nga pakaseknan apo iti datoy nga panaganad tayo nga mangipait ti seguridad no panakailisi tayo manipon iti panakaloko arabi din yaon. Abab kadagiti kadagiti nanakamat tayo ket no dapat iti dumapay nga pamuspusan ala ket ibing layo magkadagiti tao amang keduno sanda nagets ti kinasawem ket nangro na kadagiti mahilig apo nga nangro na kadagiti makungkuna nga raffle draws ket pangabakan da oy barbareng dat pangpahabol ko nga pangpahabol ko nga agbaling pundok na financial fund ko para iti New Year celebration baka kung kunada. Dajiti ayan na nga imas kami diba? Kalaksidan na po na ito manipod na ito ti police station na po niya para iti holiday season cyber security tips anya iti rumbang pa nga entay apo ikasa adda apo ti limitations dagiti bambanag no limitations ko na tayo adda iti pangikuan talaan no drink moderately sa nga drink moderate example apo da jay may sapay dati amok nga moyo nga kasadon na kita sang apo nga makamo daytoy saan ka nga mapnek iti may sang lugar kas pagregan saan ka mapnek iti dayta nga barangay nga dati kinanayon nakbot dita nga mapan nga pang sililibraran ti kasangay ko uno papapanami papasyaran masapol mambag nga mapanak nigi adayo may sadaya po ningam nawam mo iti paglugar nagyap awan samot dati ko pusek met dagiti basis tata may sadata po niya kadwan na ket puro loaded dagiti passenger bus kang kastamot na dagiti passenger vans nya taramidam adamot ti motorsiklo kasaparak apo madanong ko na dyan awam pa iti 5 oras madanong ko dito madanong ko dito
kasjay apo dagiti adda nga interaksyon, dagiti addaan ti pampanunot iti kasta, and then anyan ton apo ti mapasamak. Hangko nga boga apo nga saang kayo nga nalaing nga driver. Adda apo ti tunggal eksperto, adda latabot ati mistakes apo nga ma-encounter na during the trip. Kasta nang ron apo. Antay nga mo, tayo ko na akon, at bigla example lang. Dagiti ba kita tayo kami nga dagiti police reports apo, dagiti vehicular traffic incident, at daka dita nga biglang bumalasyo yung aso, at daka dita nga bumalasyo insigid nga aga subsequently cross the roads kung kunanan to di jayan. Di tanton iti pakakilaatan dati ko na kung orin eksperto ka, orin no kasano ti kalaing mo, dumteng latapong dumteng data. So, nga datay eksperto ti panagdriver kung natin ti sa madaling salita, at dalata po pagkamalyan na. Tathantay nga mo, dati kinalaing mo, kit agdepekto mo, kabayatan ti trip mo, panagdamanmanehom, agdepekto mo, natalugan. Madaan mo ti trouble. Kakastapos something kadagiti causes na, tag-transfer po, iso ti rason, nga pa kayo bulbaram iti insidente. Lakat sa palakuma, tatagito yung imbaga dakkel nga tips para kada kayo, para ti precautionary measures iti, dahito yung nga panang paspasukat tayo ti baro nga tawen. Nabalay tayo nga nang palasa tapo nang rik na iti bara ti Christmas Day nga ginggana kadagitoy, masapul apo nga tuloy-tuloy data nga awang kuma ti tambak nga pakay ti pulam nga isuterason iti pakay daramuduman. May sapay nga kinawatan. Kalkalengan na laeng ti panagintek mo ti likor. Kalkalengan na lang ti jokes mo kadagiti paadam. Nadinto di makay jokes ka kadagiti madi kontra king kuana. Narasonan na po ti nang pataltalan na kanya mo. Kaya po ta mas naubing ka uno datay mas nagwapo ka. Haan lang nga basta-basta ka tao ti bang pataltal kanya. Kung kunamtom dyan agrevens kan tubutom na bumalas ka. Oy, dahil tanto na po ti mitsa, iti panang surot tubutan di mitsa nga nasingyan, aging ganan ton mapan ijay pinagas nanton dahil nga firecracker. Firecracker kung nakada dyan, iso lang nga po tinang ibasarak, lagi panag-gindora yun ton, panag-partwat ton na po datoy fist fight, iti agsumbangir dagatoy nga duwa nga individual. Kasta po, lakad ay 24 minutos, kalpasan talas 4, subyan ang nagdupay, kalpasan nagatoy aparat. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat kin kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat karadkad ken kastamet nagtultuloy nga pamindisyon iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggal maysa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata pada-pada tako amin ay nasalunat sa intako pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay ti agina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio. Init? Umuulan na naman? Init? Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Ani po tinagan ti LGU officials and employees ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming
nga kakalyak. Iili tayo nga banayuyo, pinaragsak nga Pasko, kinagasat a baruatawen tayo amin. Ado a bersyon winno kay papanan ti Pasko, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Pasko, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip, tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden, ket mayan nato, ti inna pagayatan. To'y anak, ken kabsatyo, nga kumabkablaaw, to'y napudno ngang serbi kada kayo, public servant Alex Bang. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Tayo ita, kakailyak ti Ilya Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia, a patron tayo. May kadwa, iso daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo, a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangayedan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablaawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi, naragsak a Pasko, kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, bagyong serbisyo. Tirad Pass, Tanawag. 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 Tirad Pass, Tanawag.
Tirad Pass, Tanawag. Tirad Pass, Tanawag. Tirad Pass, Tanawag. Tirad Pass, Tanawag. Tirad Pass, Tanawag. Tirad Pass, Tanawag. Tirad Pass, Tanawag. Ayan, na Henry, nakasalada tayo sa tikaw dyan niya, nga pasat na dato eh. Dati ko na akong tatayan na laglagi pinyaw. No, saan nyo nga malaglag, malagi eh. Da kayo apo nga makanggag iti dato i-remind nyo latan apo kadagitay, kabalay tayo. No, siknan apo dati kunak tatay, ginatural laan. Pagkasar tayo lata apo dati may tulok, may tutop apo nga firecracker. Takitan tayo man apo dati palagip dati na Arabid muna na sayangkat apo ti dati entrapment operation dati panaglabsing iti Republic Act 7183. Idi pala ang dati 27 iti dati bulan di Disyembre nga iti adayo dito iti nakakuan na ya iti Dagupan City, Pangasinan. Ket babaan apo dagatay operating unit nga ti Station 6 pakaibilangan ti CIO dati suspect ket agtawon apo ti 27 ni kasagsagit sitan na dagito nga mga rabid apo iti maikaniwas nya lalaki awan asawa na ken daytoy apo ti awanan ti trabaho ken residente iti Dagupan City, Pangasinan. Babaan apo dagatay nagtipong operating units ti Station 6 ken ti personal ti pakaibilangan ti CIO dahito tinangisiyang da apo ti entrapment operation violation of Section 3 RA 7183 an act regulating the sale, manufacture, distribution and use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Dito apo niya ket dagitay na kumpiskar nga items kabayatan na po tinasaw nga entrapment operations ket pakaibilangan dagiti sumakanad o kitaan tayo apo mga dinagindidaan mo kayo niya i-familiar nyo dagiti mabalin laeng ken saan ang mabaling nga magatang o dati man na super dark bomb dati super dark bomb ket mano may nga piraso datoy nga karamam kadagiti na kumpiskar iti daytoy nga operasyon may kadwa may nga bomb plapla napay dakkel na dyan plapla siyempre dakkel siguro dyan ya jak pa'y unay kabisado nanipo na di parit dahito yung usarin torot latan idin iti talaga nga ikaskas na tayon sumarano dahito yung whistle bomb may intrikas lamok na to imatindog niya jak mo na manunga inches na to manunga progara ti katigdog na nya
Innam nga data tinay karaman na dyan, innam nga na Gan dato'y innam nga, 8 nga piraso nga C2 bomb. Anya te klase na dato'y C2 bomb. Kaya ko na akong i-familiar yun, no anya na kita. Kahit no kaspagarigan, at dati mangilimod kada kayo, nga mangikuha tinalalaga nga presyo na gapo tinalalaga ko na yun. Kahit na ilibas yung matenti gumatang. Then niya pa dahil ito'y may kalima, oy may isa nga piraso ti dynamite bomb. Iti may kanamtay na mga po dati nga items na kitoy, na inam piraso ti babasit nga dark bomb. Sino po tinakin familiar dagiti yung kasto yung klase. Iti paputok with the firecracker, ulitin talaga tao. Tadati basis tayo apaw. Nga, tadati basis tayo, datoy super dark bomb, bomb plapla, whistle bomb jumbo, bomb, kuna na dynamite bomb, kan small dark bomb. Kita. Ang mga mot no, adanti nakakuha ka na kayo. Adanti advance ka ginatang yuday. Anyang artitipon tayo po dito, kasla patigmaan, nga arabi din tayo po tabaliklikan na gitaw. Pero no, adamang kada kayo tatanay, naramid tatanya, naramid mismo dyan PPO, dagiti pa nang dadaal da po, dagiti na isurrender, na may parit apo nga firecracker, nang rugi apo ti alas 9, iti dahito yung aldaw, ito yung mutob yang hantay bot na kapan, agsipod apo ta nairan naman nga ti oras data, kat isubot apo ti programa tayo itay, agsapa. Lagat dagiti nakapang pada tayo apo nga accredited ti media accredited apo lagat kumusta kata amok nga tinawon-tawon data nga adalat tapo dagitay agi surrender kuno din na kumpiskar apo nga dagitay maiparit so karaman siguro dagitay tinadakamat tayon nga klase apo ti firecracker. Apay nga diyo isubli day di gamin dagiti asusaran tayo di. Mabalimot na jay, naganandatay kanyong kawayan. Mas kunak, mas safety nga dayo na jay. O kas pagregan, tadatag ginatang mo. Ginatang mo, and then try mo sakbay apo ti dahito'y countdown tayo, iti oras na, kit inusar mo na ita, nakaw. No saan asika tineraman, tadatakot naka-involved insidente, dajay mo ta putot mo, itinanangran na ko ore di paam ti babawem no na adan ti timpuaran gaputa datay sa among na control data nga banagan mismo mo nga data pamilyam iti karaman iti detan. Uray pa'y apo no sa bali hanggang miyembro ta pamilyam. Apay hangkid ding agsangitin. Agsangitin na yung gaputa. Excuse me po no kunak. Gaputa kayat bungay pasikat sa mo. Ngay pangag na yan nakagatang kastoy. Ito nung pinanalbaang maun. Yun. Gan take note apo. At danto mo't siguro lata. Tasaan nga may libak. At danto na jay adati permit na ngaglakaw. Kadagiti lugar, karaman dito yung Canron City. Amo tayo batan na po di last year kakwa. DJ public market, city farmers market, nakakita ka po. Dati pati DJ permit na number na. Dati po napanagnagan tayo. Iti nakin solid, iti laod niya. Iti asadag parking area. Yak amo data, no din nun to manunusin no pa'y. Iti dagiti aglako niya. Dati kita before sa ti galas agrabi idi yak amo no kwai tinay tulok kang kwa nga najay panaglako iti daytoy nya nga oras idi iti data kasla ko maintong bigat iso siguro ti mabalin taon nga panaglako da no anyan to nga oras iti anay tulok kada kwada nga panangrugi nang nga aglako taw siyempre nya mapalit na kung siguro pagkapasolan na padasin yun to apo nga pasyaran no addan to ang kumay karikanda, ngam da beses ko lang apo di last year, ang mga nodan to banan, iti gumatangan tayo, iti dati designating area, uno iti permitted, naglako apo kadagatay firecracker. Taray ta kikwa no awat ti magatang iyo, napasembal yung kada natay
muffler na motorsiklo yo. Napasimple yo ko din na muffler ti motorsiklo yo. Ta hindi pala nga 24 dati December 24. Nako adan dagitayen nagpapaunguren. Iti motorsiklo da. Nga iso ti papdag na pang tistingan da mo nga ta kasjay. Apag isunto no hanga kompleto ti panakarabi na nya hanga 100% nga successful iriti boremen to pag isunto no 31 datoy New Year celebration pakakastabay. Why not apo nga nagadudag ti choices pagpilyan tayo nga pakapnikan tayo nga panang celebrar. Karaman detan ti datoy banding-bandingon drinks of liquor. Pasapol nga katamtaman deta. No katamtaman na po mariknam daji bara na daji talinaay na nga during the celebration. Ngam no sobra-sobrang tanda pa lang nga po di alas 6 iti malam kumagkagat pa lang isip nga na iturong mon. Nakaw into makaringkan alas 9 ton iti agsapa iti January 1st. Kasjay, at dalatan di kakasjay nakaw sayang. Anya tip sino pabasulam. Dayton to pagem tapay. Sino sobra amutan in advance kamot kamin nga gapote kinaado ti pulutan nakaw kabalak daytoy. Adan to tinang durdurog kanyam, sige taram lat itiram lat at marik ng padre. Padre ka, kumpadre, kung kunan to mo dati kumparimon. Ken kitan tayo so nga dati barangay tanod iso nga anyo pabasulen o dati barangay tanod apo ket no pagungtan na kayo tanakita na nga mistake apo aramidin nyo kini interest sobran. Anyo apo nga papasulan tadagata ket mandated dagita nga iso dati mangisayang kat kay mangkita po iti panakakontrol iti daytoy dagita kakasta nga bambanag even apo oray ti panaginuman iti nasagara so nga numaminsag handa nga ma-enjoy dagiti barangay tanod tapay ngamin agdamot yan nung nga manggikita ni sanda nga may tugawon di jayen nga makidyon ka dagiti pamilya da wano ka dagiti kabagyan da wano dagiti kabarkada alakat po sa palakubat dahito yung nga ba ibagakada kayo kaya ibagakada kayo kaya agserbi apo nga data sapay ta intun no paglasod kat awam ti agladladingit nga may sa nga individual gapo ta isuna ket name sinakaumot iti saang napintas nga banag yan dahito ba na po ti dati pamakada nya dati kaslasurutan dati taray na datoy nga programa tayo nga ti last lane na datoy ket iso ti music sakbay apo nga agpipin na kadatayo iti tangatang. Sudi apagayam lupay lumperlatan daytoy iti sikigam kanito adumteng ken kanitarum ingay kanayong anak kasagana asumaranay tanadeket ken kaiti kanito niratsa baligim panasagarap kanayon ang naisen no si sasanguken ka ngem gayam ligdan nakaapaman amakalikod ka ikakumahundaan numapukaw mo ida nadagitoy ti puno amang ikulbuken yaman kaketi tanaduktalang gagenda tanu saan amangan nunay rubuk
dayday mo tunggal ganito duday to'y ket agkasapulan ti panulong mo ngem agpukaw agkasasok no awan maiten mo di na kantun amuno daytoy tay umasenso. Jete talagang pamo niyan. Ulitin talata po. Dagiti bambanag may palagip. Kada kayo kakabsat king kagayem. So be ready. Di masapol ti pundasyon, iti panaganan. Mapukaw kuma tigura ti tumunggal maysa. Tabarbareng dati susungad apo ti baro atawan, makaginawa kayo nagsipo ta, datay siglot ti panaggagap, ti gapo ti sanyo nga napintas nga panagking kinawatan, ket narorosang nga namin pinsan. Ya? Magipag-join tayo nga peacefully, kadagiti kadwan iti publiko, nga imut tayo apo, tiragsak, naimposwan, nadyusan nga panakilangan-langan, no nadyusan kung natin nakipanakilangan-langan, nagdalatabot apo dati pakamangipaay kanyam, iti sanang napintas ket insigida, nga pinartuap mo ti kapya. Ken, apo anad laeng tanad, dagiti agbiyahe, hanga iso apo ti panagipanagap apuram, makadanong ka nga safety, or-orayan na ka ti buong pamilyang. Ayan po, kadwak po, manipod iti technical ti Radio Tirat Pass ni partner Ruel Ranang, itimit biyang ti DZTP Digital TV ken YouTube ni partner Juanito Vicencio. To mo to biyang akong una. Merry Christmas and advance Happy New Year to everyone. Nick Baruga, babay na po. Tirad Pass.